Лашәарамза 7 Ермантәыла имҩаԥысраны иҟоуп алхрақәа, иалырхуеит иҿыцны апарламент. Убра иалхәараны иҟоу зегьы убас ирҳәоит, абри имҩаԥысуа Ермантәыла аԥеиԥш ӡбахар ҟалоит ҳәа. Иалацәажәоит иара адунеи аҿы иҟоу аполитикцәагьы, ахҳәааҟаҵатә експертцәагьы. Абас изалацәажәо арбан Ермантәыла имҩаԥысраны иҟоу изаамҭанытәи алхрақәа? Ари апрограмма ахәеи аҵыхәеи. Ҳрылацәажәоит Аԥсни адунеи аҿы имҩаԥысуа крызҵазкуа ахҭысқәа. Ермантәыла аԥыза-министр Никола Пашиниан абас дахцәажәеит имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа. Иара ипартиа атәылауаҩратә еилазаара аԥыжәара агар хара имгакәа Европатәи аидгыла ишадуло, убри шацхраауа Европатәи аполитикцәа дуӡӡақәа. Аха акәша-мыкәша иҟоу аекспертцәа, ахҳәааҟаҵаҩцәа, аполитикцәа ирҳәоит, изаамҭатәи аполитикатә ҭоурых аҿы Ермантәыла аидгылара иҟоу абри Европатәи ааигәарагьы инарыжьӡом. Иара Пашиниан иакәзар, хаҭала аиԥыларақәа раан иалхацәа рҿаԥхьа дгәамҵуа далагеит, иахәҭаӡамкәа иҽаҳаракны дцәажәоит. Зны-зынла реиԥыларақәа абри алхыҩцәеи дареи иӷәӷәаӡаны иҭыӡшәахо иалагеит. Мы создали систему страхования здоровья. Мы создали стабильность. Берёт и уходит. Куда идёшь? Подожди. Минуточку, подожди. Ты высказалась? Теперь слушай, слушай ответ. Во-первых, скажи спасибо, что сейчас в ближайшем туалете тебе не проломили голову. Скажи за это спасибо. Вы сбежавшие выродки. Сорвите свои маски, и я вас всех нагну. Имҩаԥысраны иҟоу Ермантәылатәи алхрақәа иӷәӷәаӡаны аҿлымҳа рҭоит Европатәи аполитикцәагьы. Лаҵарамза алагамҭазы Ереван имҩаԥысит аполитикатә афорум иҟоу аиҳабцәеи, насгьы Кавказ аҭоурых аҿы раԥхьаӡа еизеит Европа аидгыла аиҳабцәеи Ермантәыла аԥызацәеи. Убра еибырҳәон Ермантәыла ишадгыло Европатәи аидгыларахь. Убри изгәаҭатәуп иара Пашиниан иқәгылара ицәажәарақәа, убас иҳәон дшацхраауа Европа аполитика имҩаԥырго Кавказ аганахьала, даараӡа ишигәаԥхо, уи акәӡам, иара Урыстәыла имҩаԥырго аполитика Кавказ аганахьала хәыҷык имаҷны акәзаргьы дахцәажәеит. Урыстәылатәи аполитикцәа иазгәарҭоит имҩаԥысраны иҟоу Ермантәылатәи алхрақәа дара ринтересқәагьы шақәшәо, аха иазгәарҭоит рполитика имҩаԥырго Ермантәыла Европатәи аганахьала ԥсахрақәак аимоур, дара ажәлар инхо ишырныруа хара имгакәа. Владимир Путин Урыстәыла ахада иаартны иреиҳәеит, ҩ-ҟәардә иақәтәаны Ермантәылатәи аполитика амҩаԥгара ауӡом, ма иалырхроуп Европатәи аидгылара, ма иалырхроуп Евразиатәи аидгылара. Насгьы иазгәаҭатәуп аҵыхәтәаны ицәажәарақәа имҩаԥигаз реиԥыларақәа рҿы Владимир Путин ишиеиҳәаз Пашиниан: ҳара иаҳҭахуп Ермантәыла иҭышәынтәаланы ихьԥшны, ихьԥшу ҳәынҭқарраны иҟаларц. Аха иазгәеиҭеит, ҳара ҳинтересқәа ирықәымшәозаргьы, ҳарҭгьы иӷәӷәаӡаны аполитика мҩаԥаҳго ҳалагоит Аалӡтәи Кавказ аҿы. Я уже упоминал об этом. Кризис на Украине начался когда-то с попыток присоединения Украины к ЕС. Прямо с сегодня на завтра совместить одно с другим практически невозможно. Поэтому мы вынуждены будем где-то, не где-то, а по большому счету практически всю нашу работу, в данном случае с Арменией, в сфере экономики, касающейся интеграционных процессов, свернуть. Но в чем мы видим, и не только Россия, но и все другие участники ЕврАзЭС, в чем видят преимущество от вхождения и укрепления этого союза? Первое. Это доступ к большому и защищенному рынку всего ЕврАзЭС, и российского, и других стран. Беспошлинная торговля. Общие, как я уже сказал, технические и фитосанитарные нормы. Это тоже доступ на рынок. Так? Упрощенная логистика. Низкие цены на энергоносители. Ну, 600 там евро в Европе и 150 там с небольшим для сколько, я уже не помню. Но несравнимая величина для Армении. По нашим предварительным оценкам, там, даже не нашим, а на экспертном уровне, разные эксперты это считают, это приведет к потере как минимум 14% ВВП Армении. Много это, немало. Азҵаара цәырҵыр ҟалоит, ҳарҭ аԥсуа жәлар абра интерес изҳамоу Ермантәыла имҩаԥысуа алхрақәа. Иҟалаз убриоуп, абри акәша-мыкәша Аалӡтәи Кавказ, Аԥсны ахьыҟоу, Ермантәыла, Қырҭтәыла, Азербаиџьан аҵыхәтәаны иӷәӷәаӡоу аҳәынҭқаррақәа агеополитикатә еиҿагыларақәа мҩаԥырго иалагеит. Зинтересқәа еиқәымшәо даараӡа еиқәшәеит. Уа иҟоуп Еидгьылатәи Америкатәи Аштатқәа, Урыстәыла, уа иҟоуп, иаҳҳәозар, Китаитәи Жәлар Республика, Европатәи аҳәынҭқаррақәа. Убри имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа Аалӡтәи Кавказ аҿы рхы иадырхәар ҟалоит. Ҳарҭ иаҳҭахуп Ермантәыла ажәлар иҭышәынтәаланы ишьақәгылар. Ҳарҭ иаҳҭахуп ҳаҭахуп ихьыԥшым ҳәынҭқарҵас иҟалар, ҳарҭ убасгьы иаҳҭахуп Урыстәылатәи Афедерациа, Кавказ имҩаԥырго ринтересқәа аларҵәара рылшо, избан акәзар, убарҭ ирыбзоураны ҳарҭ иҳаргылар иҳалшар ҟалоит аҳәынҭқаррагьы. Нас ирзеиӷьаҳшьап ерман жәлар иҭынчны ирылшарц амҩаԥгара алхрақәа, аҭышәынтәалатә ҭынчра. Ари апрограмма ахи аҵыхәеи ҳаиқәшәоит мчыбжьык ашьҭахь.